Ti Masakbayan. Ti napalabas, aggin ginura da Nana Marta ken Nana Sufing, ket awan ti agpakumbaba kadakwada. Gapu iti dayta, inlimod da Viola ken Alfred ti ayan-ayat da. Taamangan no ad-adda nga agginura dagiti innada. Iti maysa nga aldaw, di maray da Nana Guring ken Nana Sufing iti kasangay ni Nana Kikay. Ket napanmet ni Nana Marta, ket dita, kinid daw na ken ni Nana Kikay, apapanawon na ni Nana Sufing. Ita gagayam, denggen tituloy ti serye tayo ita alawas ana pauluan. Talinaay, dito'y drama tayo, Ti Masakbayan. Kat nasaya ata in Maika. Kat sige intay mga ta nakasagana mo dagiti makan. Papanawam ni Sufeng tapno makapangana, Kikay. Ha? Agayim ta, saan ka day? Uwan. Nukas ta, papanawam ni Sufeng. Saan ko nga min ma-enjoy ti mangan? No adda dito'y day di atao. Anya? Papanawam day di atao, Kikay. Iti kasta, naragragsak day to akasangay mo. Ay, jak maaramid dayta, Marta. Nukas ta, siyak lang arudan ti pumanaw. Sige, inakaw. Ay, saan Mabiit laeng, di ka pumanaw. Mangan ka pa Ken anya kumano adda ni Sofing. Mangan ka latta Papanawam nga rod ni Sufeng. Tadyak kayat amakit kita ti rupa na. Awan basol ni Sofing kanyak. Iso ajak mabalin nga aramiden ti imbagam. No agin ginura kayo man, saan dak nga iraman? Ay kwa. Adda kayo ditoy, tapno makipagragsak kanyak ita akasangay ko. Saan kat atapno papanawag ti asino man kada kayo? Ay sige. Siyak laangan ti pumanaw. Happy birthday laangan kan ka, Kikay. Ay, pimanaw mo't ni Marta. Kalpasan ang nagsarita na kan ni Kikay. Napanan na nga Nagawid nga Umay kayon, Sofing, Guring. Antay mga anon. Ay, Kikay. Apay apimanaw ni Marta. Ay, jak amukin ko na. Alakit din. Umay kayon ta sumango tayon ijilamisaan. Mangan tayon, nakasaga na amin ang amakan. Uwan, Kikay. Ay, happy birthday kan ka. Agyamanak, Sophie. Saanak nga graraman, makaramanak iti naimas ataraon. Saanak nga agtatakon iti sagana ni Kikay. Asino ayat ikapong tutyo nanang? Dayjay abakit Kikay pinabainan nak ijay kasangay na. Mas pinaburan na ni Sufeng. Anya? Anya ka diti napasamak nanang? Mala, agpailit Viola. Mapantagumatang iti agkakaimas amasida. Ice cream ken cake. Agluto ta iti salad ken agaramid ta iti fruit salad. Ha? Agluto ta iti agkakaimas ataraon. Tagayab ta iti umay mangan. Pakita akman dagijay ababakot. Ay, unay kayon aya nanang. Asino ka di manan aya ti kagurayo? Dayjay abakot Kikay. Mas pinaburan na ni Sufeng. Kunak apapanawan na ni Sufeng ije birthday na. Ngam di na inaramain. Kat nasayaat ka di day tasing-asing nyo ni Nana Kikay, nanang. Amuyo no apay asan na atinungpal? Ngamin, saan anain kalintegan? Impagpagapo na kumaiti panagkayim Uray pa'y agpagayam kayo, ta saan nga rod anasaya at tiinsingasing mo kankwana. No inaramid na dayta, di mabainan ni Nana Sufeng? Kasta ti kayat ko ama pasamak. Amabainan dayjay abakbakatan. Anya ka di talaga tipuon kan gapuna akaguram ni Nana Sufeng, nanang. Gapo tadyak magustuhan ti aramid na. Pasikat abakal. Idi payla akasta. Aggin-ginura kayo. Di kay payla agkapya, tapno natali na ay ti panunod yo. Ay, iso ti umay makikapya kanya. Saan asyak ti mapan makikapya kan kuana? No bilang ta iso ti umay makikapya kada kayo. Awan to ka din ti parikot.
Saan kayon to kadin nga agin-ginura? Basta iso ti umay makikapya kanya. Takayat asawan day ta. Isaw ti adabidot na. Agkapya kayon kanina na Sofing. Tapno natali na ay ti panunot yu, nanang. Nanang, numabalin ko ma. Ingkay makikapyakan ni Nana Marta. Iti kasta, sumaya at ti panaglangan nyo. Apay, itaan niya agapaw nga inak makikapyakan kwa na. Tapno sumaya at ti panaglangan nyo ah. Ha! No kayat na, iso amismaw ti umay makikapyakan niyak. Da kayo latan ti mapankan kwa na, nanang. Tapno malpasan ti ginura yo. Ay, saan asyak ti agpakumbabakan kwa na? Isaw ti agpakumbabakan niyak. Agkapya kayo kuman adwa, nanang. Aguray ka man. Apay ka di nga ipilit mo nga agkapya kamay. Nanang, Aggusto kan samot ngamin ka ni Viola nga anak na. no ibagak akasta. Anya ti makunayo. Ay, pakpakawan! Agarom ka iti sa balay. Diyak kayak nga abalayan ni Marta Alastog. Kasanon, no ni Viola ti kayat ko. Nagado di ta ababalasang. Basta saan nga isaw. Kasanon, no talaga ani Viola ti kayat ko. Ha! Uray lipatan naklaangan nga inam. No isaw ti masawam. Anya? Uy, Viola, puminpintas ka met. Nagpintas ta atidog a buok mo. Bagay mo launay. Agyaman nakmanda. Kaskan ka, napintas ka latta. Thank you. Gapu iti day nga imbagam. Ilibre ka iti merienda. Agyaman nak. Wan gayam. Nakita kayo ka ni Alfred iti naminsan Nakita kayo ijay ili. Ha? Kwa. Naira nala siguro ang nagkuyog kami. Oy, saan ka nga aglibak? Amok da kayon. Ay! Agbagay kayo adwa. Ay. Oh, nagatiddugan day taahay. Inlimod mi kadagitin naganak kada kami. Nga agayan ayat kami. Manda. Sa bagay, agin ginura dagiti inayo. Day tangarod ti gapuna, adi mi kayat amaamuan dati ayan ayat mi ka ni Alfred. Kat anya nga rod ti aramidan nyo? Ilimod mi paylaang ati ayan ayat mi ka ni Alfred. Ala, makaammo kayo adwa. Ala, mabiit laeng, tailibre ka iti merienda, Viola. Sige, katagyaman na ka. Kalpasan na, lakwan nakto iti nabanglo a sabon kan shampoo. Ariglado, Viola. Ni Nana Sofing day tamasabat ko. Pagtimkak man. Naimbag nga orasyon, Nana Sofing. Napintas kayo ita. Ay, talaga mo't anapintasak. Saan nakakas iti inam alaad. Sa dino ka di tinagapuan nyo, Nana? Anya ko ba ti bibiyang mauno sa dino tinagapwak? Ay, wen gayam. Kaya't kalaeng apalagipan, Viola. Anya day ta, Nana? Diyak kaya't ngagpaaram ka ni Alfred nga anak ko. Ngamen, diyak kaya't ti inam nga agbalin nga abalayan ko. Sa anak nga agtatakon iti abalayan akaskan kwa na. Nana? Sige, inakaon. Katlaglag ipam timbagak. Di mo liplipatan! Win Marta, kasta ti kuna ni Sufeng. Saan nakaakayat nga abalayan? Isong ibagam iti anak mo. Adi nagamdan ti agpaaram kan ni Alfred nga anak na. Ay, agraraman mo't day di Sufeng. Jak mo't pagtatakkunan nga abalayan. Saan ama ikaray nga agbalin nga abalayan kaw? Ha? Pagan anok mo't ngay? Pues, detam. Driver lang ti anak na. Idento ta siya. Kat may nga empleyado ni Viola iti munisipyo. Ay, kasanon ngay. No da kayo gayam tinaikari nga agabalayan. Ay, pakpakawan! Saan to ang mapasamak ti kasta, goreng? Saan ang maikari ti anak na iti anak kaw? Nagpintas launay ti anak kaw.
Kastaya. Di oray idanon mo day taken kwa na. Tatalaga kasta ka ba? Day talagi dandanon ti amaw. Sigay, idanon mo amin kan kwa na dagiti imbagak. Anya ko ma! Marta, bakit? Da kayo kan ni Sofeng, ti pagsasaritaan dagiti kakaaruba. Kahit anya ko ma! Saan ka kadi amabain? Bakit? Awan maday nga ramid kaw ampaw. Kananya ko makanyak. Napuskol ka di at talaga ti rupa, am. Oray, tawan dakas nga aramida. Bay amla ida nga agsasarita. Takas tamot at talaga ti paglaingan dagiti kakaaruba. Ti mangsarsarita iti kaaruba da. Ngem nasaysayaat no agkapya kayon kan ni Sofeng. Tawan mati amok arumbang apagginuraan niyaw. Ay makarengreng kan ampaw. Sumardeng kan. Tamangan no iraman ka agurahal. Amaw, Marisopeng. Saan ka no amay ka rin ni Alfred nga anak mo kan ni Viola, nga anak ni Marta? Ha, asinaw tinag ko na iti dayta. Ni Marta, amismaw. Kunana nga uray idanon ko ken ka dagit imbagbagana. Oh, di indanon ko. Anya. Ha, nagalasan ti panagsasauna. Kunamlan asino mo di anak na. Driver la ka no di anak mo. Idinto tamay sa nga empleyado ijay munisipyo di anak na. Oray, driver lang ni Alfred, tado mo ti kwarta nga itid na kanyak. Ay, ibagam kan kwa na, ajak mo't kayat di anak na, para iti anak ko, marigureng. Ha! Nagtaer di anak ko, ni Viola kat imala iti inana alaad. Ay, nagpintas to pa'y ni Viola. Ay, naglaad di pa nagkita, kakasmot lang iti inana, maray. Iso nga idanon mo kan kwa na dayta. Jack, pagtatakkonan ida pamilya. Jack, pagtatakkonan ni Viola akas manugang. Ha! Nagado di tati mas maikaring agbalin a manugang ko. Saan ani Viola? Bay amaray, taidanon ko day taken ko na. Wen, Marta, kastati ko na ni Sufeng. Ado kano dita tinagpipintas ababalasan. Amabalain a pagpilyan ni Alfred nga Arman. Naglastugan day ta Sufeng. Saan na kanaw a pagtatakkunan a manugang jay anak mo apadam alaad. Na! Kat no iso tilaad. Isudang agina tilaad. Ay, da kayo adwa. Ay, awan at talaga ti limpyo ti utak na kada kayaw. Ay naampaw nga daywan na kami kindigureng. Di ka makibiyang iti saritaan dagiti adanakam na. Anya? Ingkakat agbalseg iti pagtungo. Di ka makibiyang iti saritaan me. Ay, sika gureng. Day talagi dandanon ti sarita ti amaw. Ala, agawid kan. Kan mabalin ka day. Saan kan nga agidanon iti uray anya asarita kan ni Marta? Ha? Ad-adan ti ginura da kan ni Sofeng no kasta. Imbaga damot nga idanon ko. Di idanon ko. Ay, alakid din. Pumanaw ka ang gureng. Awan maitulong mo iti parikot da Marta kan Sofeng. Di kan makibiyang kadakwada. Tatang, kayat ko ti agabang iti pagnaadan. Iti asidag jay munisipyo a pagpapaayak. Apay? Mabanugak a kanayon, gaputa aginawi dak. Iso nga agabang aklaangan iti asidag ti munisipyo. Adan nakitak iti a pagabangak. Ala adakan kadayta anak ko. Kan maysa, nauma akon iti sao-sao dagiti tattao. Dananang ken nana Sofing ti linaon ti bibigda. Ay, wan nga raw anak ko. Ken agraman da kami ken ni Alfred. Mairamanan. Kaguranak ni nana Sofing, ket kaguramot ni nanang ni Alfred. Ay, jakman amaw kadagi jay ababakit. Kan maysa, kayat ko ti umadayo ditoy. Gaputa mabain akon kadagiti kakaaruba, tatang.
Sanda ka malapdan, nanang. Inakagabang ija si dagti munisipyo. Nadalo sa akong ti kwarto apagyanak ijay. Sana mabalain. Jak kayak nga agabang ka. Anya ti amaw, numapan na kaarman ijay ni Alfred. Anya? Saan ka apalubusan? Kaya't yuman wenno saan, agabang ak ija si dagti munisipyo. Saan dak apakibiyangan iti day taabanag, nanang. Gaputa amok ti pagsaya atak. Nalalaing kan ngam siyak nga inaam. Sige, nanang. Inakon. Saan dak amalapdan iti kayat ko. Tulungan kan amang isimpa kadag iti gamit mo, Viola. Agyaman ak, Alfred. Inton bigat pailaan ti biyahek. Iso ama tulungan ka ita. Ay, jak ko makayat ti agyan ditoy. Ngam na uma akon amakangkangag iti chismis, maipapan kada nanang ko kan nanang mo. Nga uray data kat mairamraman pa yan. Wan nga rod. Ngam, anya nga ta no agasawatan. Anya? Agkalaysatan, Viola. Total, awan mat parikot iti ayan-ayat ta. Ay-ayatan tamat titunggal maysa. Ha? Adamot ten panggedam. Kan uray siya ka. Awan mat parikot iti panagdrive ko. Takukwaktiban nga iman manehok. Adamot basit urnong ko. Uray siyak. Adamot basit urnong kon, Alfred. Agkalaysatan. Kasanunusan nga umanugot dagitiin nata. Amumat nga ginginura da. Basta agkalaysatan. Kat awan ti makalapad iti dayta. Awan nga ta ti makalapad, iti panagkalaysa da Alfred ken Viola. Gagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ti seryetayo ita alawas anapaulwan. Talinaay, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Michael Lugitan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti inkay Panang Tarabay.